Padre Leandro Maria Alves hateten, loron 30 fulan Agostu, tinan 1999, loron konsulta populár, loron ne'e mak importante tebes ba povu Timor-Leste, hodi hili ba ukun rasik an. 30 de agosto ne'e ita bele sai mós de'it momentu ida importante ne'ebé maka fanu ita timoroan sira atu iha konsiénsia kona-ba ita-nia an hanesan ema ne'ebé maka iha dignidade hanesan mós ema sira seluk sai atu bele hakat hodi bele ba tuir ita bele festa mais demokrátiku. Ida ne'ebé ke demokrátiku tebetebes, mezmu ke iha trauma, maibé hotu-hotu hakat atu partisipa atu hato'o nia votus i ita bele dehan votus ida ne'ebé mak hotu-hotu halo dia 30 de agosto, ne'e mak lori mai ita liberdade ida-ne'e, liberdade ida ne'ebé mak mezmu ke ita iha antes tiha ona iha ita-nia an, maibé konkretiza liuhusi dia 30 de agosto. Tan ne'e, dia 30 de agosto, ita mós presiza komemora, selebra, ho kontente, ksolok, hanesan sidadaun ne'ebé maka responsavel, sidadaun ne'ebé maka ema bele dehan maduru ona durante tinan hira nia laran. Padre hatutan iha loron 30 fulan Agostu, loron ne'ebé mak istóriku ba povu Timor-Leste, tanba iha loron ne'ebá maski ho ta'uk no trauma, maibé povu nafatin brani hodi hakat ba fatin votasaun, hodi hato'o sira-nia votus, ho votus ne'e lori Timor ba hetan liberdade. Iha fatin ketak Sekretáriu Ezekutivu Partidu Demokrátiku Jacinto Gusmão hatutan, Timor-Leste hetan ukun rasik an ne'e mai husi ema nia sakrifísiu oioin, tanba ne'e presiza hadook an husi violénsia, nune'e hamutuk hodi halo dezenvolvimentu ba rai ne'e. Funan ida-ne'e la fasil. Ohin ita hotu bele livre, bele eskola, bele servisu, maibé keta haluha espíritu ida ne'ebé brani, aten-brani hosi fununain sira-nian, transforma juventude sira iha 99, ohin ita tama ona ba prosesu dezenvolvimentu, espíritu ida be brani ne'e, aten-brani ne'e, tenke uza nafatin, oinsá hasoru dezafius, oinsá hasoru problemas, ida-ne'e ita tenke haktuuk liu. Meski mota boot, meski anin boot, ita tenke hamriik dehan katak juventude tenke hamriik atu foti nia rain. Nia hatutan haree ba situasaun ida-ne'e, nu'udar juventude ne'ebé mak uluk envolve an iha tempu rezisténsia ida-ne'e, haree katak ukun an la fasil, maibé ho sakrifísiu mak hodi hetan ukun rasik an. Emerenciana Pinto, STL News.